Paçalarını ıslanır hayatım. 12 kat. Haydi abi. Gel. Ayakları düşür gel. Yırtılmış mı? Hava deli abi o. Abi o defoluydu ondan ucuz alalım diye. Arkadaşlar. Haydar abi 6 kilometreye geçtik. Yok daha 5 oldu. Yok 6 abi. Haydar sen onun şeyin üstüne giyeceksin. Hayır ya. 6 abi. 5-6 arası bir şey. Biraz düze. Ha? İşte o teli sırtımıza soğutmuyor. Şimdi bunun özelliği Bunun özelliği çok terletiyor. çok sisli. Terletiyor da şimdi Bu soğuk var ya. bunu sayarsa bir çamaşır. Vallahi acı. Ekip yatışta. Abi ben çıkayım bir dakika. Vallahi içimden geldi ama. Hayır. Ya sadece bir yerimiz olsaydı keşke. Gelin ben çekeyim sizi. Çekiyorum. Hemen geliyor. Ne yapıyorsun sen? Ne ayaksın Emir? Haydar abi. Sat abla. Hocam ayıp oluyor ama. Ya kaldım ben. Tamam bir şey demedik ama. Melih çok çeker. Melih bir tane çeker. Evde kahvaltı yaparız 10 olur zaten burada kahvaltı yapıp çıkmaya. Saat 9 şu an. Çok iyi abi ben çok sevdim yani. Hemen seyredin. Haydar abi. Semaver bu hafta kaytarmış arada. Zaten olmaz bir şey. Odun toplayamayız. Yoksa getiririz. Ser Murat abi ser abi. Evet buraya kamp yapıyoruz. Yok gidiyor mu? Devam ediyor muyuz? Abi gölgeye girmeyelim. Haydar abi gölge o taraflara. Orada gölgeye düşüyor ya. Abi masayı buraya kuracağız. Yer bulamayız ki abi. Aha kuruyor. Orası güzel. Evet Haydar abi işte kahvaltı yaparız. 9 Yoruldunuz mu arkadaş? ona gelir. Ya şey ilerisi gölge deriye giriyoruz ya şey güneş görmüyor artık. Taraftan ya da öbür zonuna dönüyor. Dönüyor da şöyle bir dur var. Şurada bir manzara var. güzel manzara var. Gamze. Ay. Yat Gamze sen. Zaten zorlandırıyorum ayak.